morning. Hallelujah. Pasalo fatuai. Let's welcome Manumalo Yesu Kiriso le neitayao. Let's also ay nga ekalesia. Praise the Lord. Pasalo fatu fo ise wo. Boy fo ise tasi olo matamata may online. We want to greet you all in the wonderful, wonderful name of our Lord Jesus Christ. Praise Hallelujah. So before we get started, I think we'll sing one more song. We still have time. Before we get our Sunday school started. Hallelujah.
Praise Te God. ia Yesu le nei tai au ia ta pena lolo loto. We're going to get into our word. Yeah, but we'll just pray before we get into our word. Hallelujah. Heavenly Father, we thank you, Lord. Thank you, God, for the strength that we have this morning. Whawhitaita mai le malosi, whawhitaita mai lau whamalolonga. Se matolau whanau le nei tai au. We have witnessed yet another day, Father God. Whawhitai o matou lia mai le nei tai au fo. Whapopolo matou o lau le tatalo le nei taimi, Lord. As we come, Father God, into your house to hear your word, we pray in Jesus' name before we open up your word, Lord. Ia tai tai awe o nga pa ia so se mea ia o ina lo ina le nei tai au fa manuia i le whaalongo fa manuia i loto lau whanau le nei tai au. In Jesus' mighty name, and everyone says Amen. Amen. Praise the Lord. For tai lava team tato lalo mai lalo. Hallelujah. Praise God. Welcome to our Sunday school. I think this is going to be our last Sunday school this year. I think. So, I know it's early, but thank you for coming on time. Hallelujah. If you have your Bible with you, turn into the book of Philippians chapter 2 and just hold it there for me. Hallelujah. Ole tusilea Filipi lo na mata opo elua. Ona taofi mailea ile tusile na mota wale nei taya. We're going to read. We will be reading from verse 5 to 15. Praise the Lord. Make up our mics so that we are able to hear ourselves read on the live as well, especially our Samoan translation. Hallelujah. So our Sunday school, or the theme that we still continue for this month, is the guiding star. Hallelujah. Ole fetu ta iala. But I would like to just focus our second lesson into a different view. Amen. We're still focusing on our guiding star. Ia politaso fetuta iala o Yesu lava lea. Praise the Lord. Hallelujah. Now, wale ai se fetu sa vaaya ma ta iala I luma ai mulimuli. Amen. There's no physical star for us to follow or see. Praise the Lord. The other part of our theme is that you have to be a guiding star. Hallelujah. So not only we have to follow our guiding star, it's a tau foi ona avea oe mafetu. Amen. You have to be a star. You have to be a light. That sounds familiar. Hallelujah. Okay, so if you have your Bible with you, I will read it, or we'll just read it together. Ole Filipi le lo na mata upu lua. Can we read it out in the Samoan translation first? Filipi lo na mata upu lua. We have some Samoan Bibles. Verse 5 to 15. Okay. If you have your Samoan Bible and you don't have a mic, maybe try and sit next to a person with a mic. Anyone? With a Samoan translation? There. Oh, okay. Okay, that's Filipi lo na mata upu lua for upu lima ilis fulma lima. Just follow it along in your English Bible, but we'll read out the Samoan translation. Thank you, Sese. Filipi lua for upu lima ilis fulma lima.
Amen. Ia te autou fo I lea lava manatu sa ia ke riso Yesu. O le sa winga whaatasi ma le atua. E le I manatu o ia o se mea e mau lona tūlanga tutusa lava ma le atua. A ua sa saa atu o ia e ia lava. O whai mona le winga o le polonga. I lona whanau mai whaapei o se tangata. Au I loa o ia o na fōlinga e pei o se tangata. Ua wha maulalo o ia e ia lava. Ua nā ana ua o ina maliu. O le maliu lava lea I le sātauro. O le mea lava lea ua matua wha ea ina ai o ia e le atua. Amen. Mafoa ina atu ai ia te ia o le suafa e sili I suafa o malava. Praise God. Ina ia to o tuli vai uma I lava, tuli vai uma lava I le suafa o Yesu, o le langi, ma o le lalo langi, ma o I lalo o le lalo langi. Ma ia ta'u atu e lau whaiva uma lava o Yesu ke riso o le ali'i lava ia. Amen. Ia I uai I le vi inga o le atua le tamā. O le nei, au pele, whaapei ona outou ana mai I le aunua. Ia outou ngalue, ia outou ngalue a ina pea lo outou whaaulatanga. I le matau, ma le ngatete, e le ngata ina o tātou no nofo ma outou ai atili ai pea o le iai. Amen. Awa o le atua o lo ngalue I totonu I ate outou. Ina ia outou loto I mea fina ngalo maalie ai o ia ma ia outou ngalulue ai. Ia whaia mea umalava ma le mui ma le fefina wai ina ia avea outou ma ua le matau leanga ina. Ma ua sa'o le amio o le whānau o le atua. E le pona I tātou o le tupulanga amio whaapio. Ma le whina o vale. Ma le whina wale ua outou susulu atu ai whaapei o mea e whaamalama a I le lalolangi. Praise the Lord. Mai se pate viele atua. Thank God for His word. Thank you, Sese, for reading that out. Kaulenka kokuspa ia sa mo le neita e au or you have your Bible and you don't want to read it. Ia malo lava Sese fa malosi ile faita wina tasuspa ia. So for you that just arrived, it's Filipi lo na mata upu e lua, ia o lona fai upu e lima, ile se fuluma le lima, ia o le a maua mai fo ile tatou au tu le neita e au, e wha mafa le neita e au, shined brightly for Christ. Sorry, I came up with a lot of themes. I couldn't make up my mind. But you can pick one. Amen? Praise the Lord. Ia e pupula le malamalama o ke riso. Amen? So when Sister was reading out the scripture, let us hear it in the English version. Who wants to volunteer and read our English Bible from 5 to 15? 5 to 15. Shout, Rena. In your relationships with one another, have the same mindset as Christ Jesus, Amen. who, being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made a human likeness. And being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to death, even on a cross. Therefore God exalted him to the highest place
and gave him the name that is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, in heaven and on earth and under the earth, and every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Therefore, my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling, for it is God who works in you to will and to act in order to fulfill his good purpose. Amen. Do everything without grumbling or arguing, so that you may become blameless and pure children of God without fault in a warped and crooked generation. Then you will shine among them like stars in the sky. Praise God. Amen. Mai se pate vi e le Amen. tua. Thank you, Rena. Praise the Lord. O le tato au tu, or just something for you to think about. E mau mai le fai lima. Praise the Lord. Live clean, innocent lives as children of God, shining like bright lights or bright stars in a world full of crooked and perverse people. Amen. Le whaasa mo fa mai ina ia a vea o tō, ma e ua le matau le angaina, ma e ua sao le a mio, o le whanaua le atua, e le pōna i luma o le tupulanga a mio pio pio, ma le whinau vale, ua pupula ia te i la tō, la o tō a mio whaape o mea, e whaamalama ai le lalolangi. Amen. In other words, we must be stars. Amen. We must shine bright like lights. Amen. Praise the Lord. So, tato whaitau mai lava le whai upu e lima, and we get introduced to what Jesus was like. Now, first point for us to think about, everybody say, be humble. Amen? Be humbled. Ia avea oe ma se tangata e te loto mawalalo. We get introduced to Jesus, and from the time of his birth, from mai o le whaatau waa ia o le whale sa whanau a Yesu, amene. It just shows humility, even though he is the King of Kings, hallelujah. Ai whaapea se le sona mo i tā ua le nei fo'i vaenga, po le nei fo'i season that we are going into, hallelujah, the season of Christmas. It is a season of humility. O le taimi e whaamawalalo ina ai le loto le tangata lava ia. Reflect and see how we were doing, hallelujah. It is also a season of uniting with friends and families, hallelujah. And we come together to not only celebrate what Christmas is, but we celebrate the gift of family, hallelujah. And it requires us to be humble. Praise the Lord. So many times, like even though you are nearly next door neighbors, but you only see them on Christmas times. Hallelujah. Because this is the season where everybody comes together. Amen. So our first point, and reading the Word of God this morning, is that we must be shining stars. Hallelujah. And in order for us to do that, we have to be humble. Ia tātou mana tua ai le whanau mai o ke riso, e whanau mai se ala mawalalo. Hallelujah. Se whale whaatau waa. Praise the Lord. But it teaches us a lesson on being humbled. Hallelujah. Now, I reference in, my study this week, o le tāua i o le tangata ai loto mawalalo. As you read, as Sister was reading, and Rena as well, in the Bible, it says that so many of the stuff that Jesus went through, he humbled himself. Amen? In verse 6, it says, I le tatou tusi lava lea, Filipi lona mata upu e lua, lona whai upu le ono. It says, though he was God, he did not think of equality with God. Amen? As something to cling to, meaning as an excuse for inga le whaapea, wait, it's a little bit too low. He did not complain, but all of this obedience and
the way that Jesus carried himself as a human, amen, is a lesson for us to be joyful when it comes to being humble. Even though it's hard sometimes, challenging, amen. Amen. But you know, Christ has shown in his character the way that he is, hallelujah. Amen. As we read on in the scripture, it says that God made him King of Kings. Hallelujah. And there's another point there where in verse 8 it says, he humbled himself in obedience to God and died a criminal's death on a cross. Therefore, God elevated him to the place of highest honor. Amen. Ole manuia lea ole tangata e finau ile loto mawalalo. Amen. Being humble can be tough. Hallelujah. There's 3 points I put in there that challenges us to be humble. Remember, boy, you have to have courage to be humble. Amen. It's a tawana tolo loto pea fa mawalalo. Yep, pete loto fa mawalalo foi. Amen. Loto mawalalo foi. Amen. And then the second point we hear here is that Jesus was obedient. Amen. You have to discipline yourself. Amen. In order for us to be humble, ia e lo sitai, ma e fa'alongo le leo le atua, fa'alongo le upo le atua. And for us, our relationship as well in this world, tatou whanau, be humble, disciplined, and listen to our parents. Hallelujah. And then the last point for being humble is we must have faith. Amen. In order for God to elevate the level of your blessings, you must have faith. Hallelujah. Amen. Ele te, ele nofo le tangata, loto mawalalo. Amen. You have to be tested or you have to be challenged first. Amen. It's tawana e wia se fa'afi tauli. Humble yourself. Praise the Lord. So that's our first point we look at, you know, in the life of Christ. In order for us to shine brightly like stars, we must be humbled. Amen. Next door to you, you must be humble. Amen. The season of humility, we are walking slowly into this season. And you know what? It's funny because we're talking about being humble. But it is true. It is the season where everybody comes together and sometimes you probably had like fights and difficulties or disagreements with your siblings or your families. But when they come together in the season of Christmas, you just forget about, you know, what happened earlier in the year. Amen. You just become humbled and be joyful because it's Christmas. Amen. So tell the person next to you, are you ready to be humble this Christmas? Praise the Lord. So being humble, even though it can be tough, it can be challenging, hallelujah, it requires our courage. Hallelujah. There's another point in the Bible where it says, blessed are the humble, for they shall inherit the earth. Hallelujah. Praise the Lord. So I think that's what this book of Philippians is trying to teach us. Amen. Writing of the Apostle Paul, he's trying to teach us that we must be humble and we must remember what Christ was like. Ia tātou manatua lau ke riso, ia tātou malamalama fo'i in Christ's character in order for us to shine brightly like stars. Hallelujah. In this season, ia tātou manatua ia ala sawia ke riso. You know, na ta'ulea ngaina, na inosia, but he still went through and he was still humble. Amen. Are you carrying a testimony of being humbled? Yes? Yeah, we are. Hallelujah.
Our second point into reading this scripture is that we have to stay connected to the Holy Spirit. Amen. It's a tau ona tatou wamana ia le ngaioina po le ngaluenga le ngangapa. We have to be connected to the Holy Spirit. So many times, the only reason why you feel the lack of God or the lack of anything spiritual in your life is because it's a little amana ia ina le ngangapa. Remember, the Holy Spirit is your, yeah, I'm looking for the H word. Helper. So it is available 24/7 for each and every one of us. Hallelujah. But you know, there is a time in our lives where we forget about the Holy Spirit. Hallelujah. But this is our second point this morning, reading on and being exposed to the Word of God. We must stay connected to the Holy Spirit. You know, so from coming into the beginning of this year, we had our conference back in American Samoa, and the theme was a deeper flow of the Holy Spirit. Hallelujah. Ole mafutanga, what's the Samoan translation? Mafutanga loloto malianganga paia. Thank you, Sese. So deeper flow of the Holy Spirit. When we were introduced to this in the beginning of this year, it's gonna be in a deep side of my walk spiritually, amen? You know, I never knew that God was gonna shift the level of how we serve Him in order, like, in other words, being pastors, amen? Because we are now tested with our faith, standing in our own 2 feet and pastoring a church. Hallelujah. So it requires us to stay connected with the Holy Spirit. And you know, sometimes, sometimes you try and forget that the Holy Spirit even existed. It's a still voice that tells you to do something peaceful or something better, or just reminds you the will of God. Amen. Who's hearing that voice often? Yes, we are. Amen. We are always exposed to the Holy Spirit. Amen. You know, being a servant of God, we are exposed not only to His word, praise the Lord, but the Holy Spirit has a funny way of reminding us of scripture in the middle of being tested. Amen. You know, so many times, if you must go or must stay. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So it's like that with our second point, with being bright stars for Jesus. We have to stay connected to the Holy Spirit. Who is grateful for the work of the Holy Spirit in their lives? You can put your hand up. Good. Amen. Yes, you can probably sleep at night and rest. Amen. Praise the Lord. So the Word of God says that we must remember and acknowledge the Holy Spirit. So many times, lead me through this. Hallelujah. So being connected to the Holy Spirit is our second point. And it is required when you want to shine brightly like a star. Amen. The South season, this time that we are in, going through Christmas, there's going to be parties, there's going to be fun, hallelujah. But stay connected to the Holy Spirit so that we don't forget about the will of God, or so that we don't forget our purpose in life, hallelujah. Praise the Lord. I believe this is the end of my Sunday school. If you have any questions,
Faiso Fisili, you have the time. Right now, you can ask me before I sit down. Hallelujah. Aise Fisili. Papela Fisili mai whainga. Thank you, whainga, for putting down your hand. Ia mai se pate vi ele tole nei tai au. Hallelujah. Please note that our scripture this morning, ole tusilea Filipi lona mata upo e lua. Amen. And we were reading from verse 5 to 15. Hallelujah. Yeah, Elise Fisili. Okay, so everybody close your eyes. Ole afa umaina tasoa o sale nei tai au. Heavenly Father, we thank you, Lord, for this morning. We are here, Father God, ready to worship you, ready to hear your word, Lord. Now as they receive the reminder of our Sunday school or our topic this month, Lord. Ia avea I mato o fetu pupula I te tono mato ainga, te tono le ngaluenga le atua so se mea. May they be guided, Father God, by your Holy Spirit. May you bless them, Father God, abundantly. Thank you, Holy Spirit, for working in our hearts. And everybody shout amen. Amen. Okay, team, praise the Lord. Just. God is good. All the time. All the time. God is good. Who in here is ready to praise the Lord this morning? Amen. Hallelujah. Mo te whātalo whātu le sunga whaiwhangainga, malan whaletua, au malato whaletua. And also big greetings to our church family this morning. Amen. Hallelujah. This morning we're going to sing a song to praise the Lord this morning. Amen. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. I'd like to say a scripture before we start. Hallelujah. In Psalms 150 verse 6, it says, let everything that has breath praise the Lord. Amen. Hallelujah. Can everyone have their hand like this? Do you have breath today this morning? Amen. Amen. Why don't we be upstanding to praise the Lord? Amen. Amen. Church, let's praise the Lord today in the morning. Praise when I'm down. I praise when outnumbered. I praise when I'm numbered. Praise when surrounded. His praise is the water my enemies drowning. I praise in the valley. I praise in the valley. Praise on the mountain. I'll praise when I'm sure, praise when I'm down.
My God is alive, so how could I keep it inside? I won't be quiet. My God is alive, so how could I keep it inside? I won't be quiet. My God is alive, so how could I keep it inside? I won't be quiet. My God is alive, so how could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise you, Lord. Praise the Lord. I believe that we are ready to head into our worship this morning. Hallelujah. Before we get into our worship, I'd like to say a scripture. Hallelujah. It says in Psalm 71 verse 8, my mouth is filled with your praise, Yes, with your glory all the day. So this morning, as we allow the Holy Spirit to enter this place, let us fill this place with praise, and let us glorify His name this morning. Amen. Praise the Lord.
that you allowed us time to give thanks to your Lord and Savior, Jesus Christ. Give him thanks for everything. Amen. Praise the Lord. Lord, I believe we come to the end of our worship. Lord, we have given you everything we had, but it's not enough, Lord. I pray, I thank you for your spirit this morning, Lord. Lord, as we receive your word today, I pray that you fill it. You fill us with your word, Lord. You strengthen us with your word. Lord, we give you all the glory. We give you all the worship. And in your name I pray. In Jesus' name, amen. Praise God. I believe Valele for tithing and offering. Hello. Amen. So like maybe a team from the morning. No for ilo no for mafuta tu pero loto ile tua. Hallelujah. E maini tala fa o ngasa e
le mafutanga vāvala lata ma le anganga pa ia. E ao na tātou langona ina. So o mai ma le taitaina o vi inga. Na tātou langona uma le mamalu o le atua i le nei tai au. Hallelujah. A tātou lata ai le whai unga o le nei tausanga. I nei toi vai aso to toi. Amen. E se le matautia o le atua. E o fōfongia le atua. Yes, E Lord. sili e se lava o ia. Amen. Tātou iai fo i le nei vaenga tā ua o le tātou tā pua inga ma le sauninga. O le sauni o lau taulanga ma lau se fuwai e ave i le atua. Awane e alu ese ma le mamalu o le atua i le nei tai au. Yes, Awa o le Lord. mamalu lea ma le matautia lea na ia tai mai lau soifua ma lo mātou wola. Mai lava le amatanga o le nei tausanga se ia o mai le nei tūla o le aso. Praise the Lord. E matautia le atua. A whai o iei lau tusi pa ia. Su e lau tusi le mua le Samuelu. Amen. Mua le Samuelu ma tā upu mua. A lona whai upu e se fulu. Ma le whai upu e se fulu ma le tasi. Hallelujah. A whai fo i iei ni si tusi pa ia Samoa i. Su e leo le isi tusi le ngā luenga. Lona ma tā upu e 5. Whai upu e 4 ma le 5. Ngā luenga ma tā upu e 5, whai upu e 4 ma le 5. Ma le tātou tusi whaiu, kalatia e 1, a lona whai upu e 7. Ma whau loloto ai le matautia o le atua. I le anga le lei i a te oe, o lau a inga, o lau whanau. Pamele tala le whawhine i na ua a musia o ia e le tasi whawhine. Le atua, a whai e te alofa mai a te au. Ma e fōa i mai a te au se tama. Au te toi o fo ina atu i a te oe whai mataulanga mo oe. Amen. A whai o i lau tuso lea la au whai tau ina atu. A o le whawhine ua ti ngalo na loto. Ua o le atu ia i a Iova. Ma ua tangi tele. Hallelujah. Ua ia tau tō foi. Ua whaape atu. Iova o a ue. A whai e te sila mai i le pua ngā. O lau au na whawhine. Ma e manatu mai i a te au. A e le whaangalo mai i lau au na whawhine. Amen. Ma e fōa i mai i lau au na whawhine se tamatani. O na au fōa i atu lea o ia ia Iova ia so uma o lona ola. Praise E the le o Lord. fo i se tafi i lona ulu. Amene. Whai ona whai tau mai le ngā luenga e 5. A lona whai upo e 4 ma le 5 wha mole. Amen. A maua whai tau wha mole. Ngā luenga e 5 whai upo e 4 ma le 5. Amene. Aftai. Pamele tala le whawhine le atua a whai e te whawai mai a te au se tamatane o te toi ofo ina atu i a te oe e whai mataulanga. Ia so uma lona ola e le o se sele i lona ulu. Amen. Tala le whenga fau whai mele tala le ulunga le i le whono te talo le ka le sia le atua a whai e te whawai mai a te i maua tupe le whanua le nei. Maua te ofo ina atu i a te oe e whai mataulanga. Le nei tausanga na whai sau tautonga na whai sau tala i le atua. O le ale me te whai taulanga ai i a te ia. Hallelujah. E tele i whai atu i le atua, ua tele lo fi alu le lotu ai le ai sau taavali. Ua tele lo fi afsosoani i tangata ai le aini au tupe. Praise Ua the tele lo Lord. fi anga le le atu ai panga lea e le lava le whaasoa. Amen. Ua tali a le atua i o mana onga. Amen. A whai ua tali, o le asau tala e toi tu atu i le atua. Na e savali ea le tautonga na whai i luma o le atua. Pe ua maua lo le taavale, tasi le asosa o le masina i le lotu. A uisi asosa o nofo atu i, eva atu i. Ua maua lo le tupe, le fesoasoani le na manao e ave iai le fesoasoani. Amen. Na mauti noa lo le tamau a inga, le ai lo se loto fia e alu e fesoasoani ma alofa atu i le tasi. O mo mia se isi fesoasoani. Hallelujah. E se le matautia langa o le tala lea tātou te tala noa ai. Na whaatino e le whawhine.
na ofo lana tama e whai mataulanga e ave i le atua. Whanau e hana le tama o Samuelu ma whai lea mataulanga i le atua. A o leo runga i le whenga inga fau na tātou tala no ai ma whai tauina le tusia ngā luenga. Pai mele tala ta malo anania ma sa whairua a maua le tupu le whanua e ofo uma atu mo oe le atua. A o le ale mea na tupu. Pai mei wa au tasi wa ave reisi vaenga ai tuu le isi vaenga. O se mea matautia le mea na tupu na feoti le aso e tasi. Amen. E le pepelo se isi le atua, nanga whai mai le atua, i le tusia numera, e le o ia o se tangata e tala pelo ai. Amen. Na te le whaatau nu uina ea, na te le whaia ea. A whai e na fola e le atua na whaamunianga i lunga ia te i tātou, e whaamanuia lava le atua ia te i tātou. Ai a whai tātou te fola ni mea tātou te whaia i le atua, ai tātou te le whaia. Ia te oe le loto e matau ai. Le angana feoti anania masa whairua. Ina ua lana nā tupe o le whanua. Ua ave reisi vaenga ai le ave reisi vaenga. Ai sa te tau na ave uma. Au le nei tae au. A whai o sa auni lau tauranga ma lau sifuru ai. Me mele tusia kalatia lea na whai atua i le kalatia e ono. A lona whai upu e fitu. Whai mai. Au ane i whaase se ina o tau. E le ulangia le atua. Wa o le mea e luluina i le tangata. O le mea lava lea e sele ina mai e ia. Hallelujah. O tātou o le whai unga o le tausanga i nisi o whanau o whaamanu i ina i tau mawhainga mawhai unga o suenga. Fua ia na lulu mai lava le amatanga o le tausanga. Se ia o mai le taimi nei o sele ina. Talu ai whamunianga le atua ma le lato tuli vai e le ngata ia te ila toa o mātua. Nā te talo ina ia whaamanuia le whanau. E whaapena fo i ona whaamanuia le atua ia te oe. Pe a whai e te ofo, lou loto atoa, e tuu lou a au te tono le ato le nei, e te whai taulanga ai i le atua. Hallelujah. Vai tātou e karesia. Ai le saulo tonga, sambo mai. Yo. Ia banti katia, da lopa, leo mawaluga, wai ole ala, ukumoni maleola. Leo watamawa, ai le saulo tonga, sambo mai. Ia banti katia, da lopa, leo mawaluga, wai ole ala, ukumoni maleola. Leo watamawa, ai le saulo tonga. Ape taulanga pate vi ele atua. Aleluia. Whaalolo mai lo au tau matau. Tātou te talo whaatase whapa ia le tātou whoa i le nei tai au.
Le tua na alanga le whawhine ina ia whia maua le whisoasoani ia te oe. Malana tautonga ina ia toe ofo atu ia te oe whai mataulanga mo oe le ali e. Na e tali whaali ali lo mātou atua. O le mana onga leo mātou loto i le neita e ao, mātou tūlata atua i le whai unga o le neita usanga. Ta mana e tali nisi o mana onga i le ngata i le whanau, a o mātua a inga loto le ali e. Wa e tali whaali ali o lātou mana onga. Ale mātou te talo ina i o mātou toe ofo ina atu. Ia whai mataulanga e maalie e pa ia, masua malia i luma o la ua fio le ali e. Mātou te talo ta mā. Awane ia te i mātou le loto ia saia anania ma sa whaira. Ina ua maua o mea, ona mātou o watu leo nisi o mea, e tuu nisi o mea. Ua mātou le sa vavali e ala ia mātou upuna mātou tau te tala ai le ali e. Au le tai au le nei le ali e mātou te si itia whaatasi atu i luma o la ua fio. Le taulanga ma le se furuai a lau whanau, le taulanga o le loto malia ta mā. Wha mole mole, a lofangia le ali e. Whaapaia ma whaamanuia i lona whaonga ina. Whaamanuia ia te i lātou umalawa na lafo le nei tae au. Whaamanuia i o lātou ainga, tāli whaali ali oi o lātou manau. Mai fo i se tasi e le i mawhai o na lafo ina le ali ia. Whaamole mole la mātou te talo, ta mā. Bae lua tutusa o mātou manuia. I manuia mai a te oi. Anga le leile whaawawina o sauninga o le nei tae au. Whetalai oe le ali ie. Ai mātou whaalongolongo. Tu maulau whaunga i lunga o lau au auna, o le ala mai ai lo fina ngalo le nei tai au. Whamanuia le tai vi inga, ma le au whai pese le ali ie. Ia ia te ila tau le whaunga mai a te oi. Nā tau te langi nai o vi inga. Te talala mātou whaalongo tama. I ume uma i lo vi inga. Ai nā tia o mātou tangata. I lo sua whapele Jesu ke riso le li whaola. O le mawala au atua i alalanga whaatasi le whanau le atua. Amen. Amen. Whaftai. Testing 1, 2. Amen. Praise the Lord. Amen. Le awa mai whaaloa me te le tue tūla I tasi mea ni tai au. Tasi a. Le awa nola nei. Te susua I e whawheiloa I se tangata ni tai au. Whai se tala manaia. Malua lulu a au. Ia malua wheiloa I. Ia ma whai eipo a maina ia. Whaftai o tātou wheiloa I. Whaamanianga le atua le nei tai au. Ia susu lo. Au te whaatali po se fesa. Oh,
lau nei tai au. Tātou walala mai lalo whawhitai. Le awa noa tātou no fōia I lunga I wha molimole. Au tala wou, ti, o mai sa o lo I lunga I no fōia lunga I. Le awa noa mai lunga I. Te awela ia saisi pōpō e le wha amalu le li. Amen, amen. Patalo fatu nei tai au swafo Yesu. Tai tonu naua e manuia nei tai au lau tapua inga, lau whainga taulanga I le li. Pe on tātou whaasoa te leo taimi. Ia, e tapena mai lau ainga, lau taulanga, o lau vi inga, o lau tapua inga I le li. Ia ona I saule nei tātou te tapua I whaatasi ai. Praise the Lord. Amen. Whai foi ele I tapena ina sau taulanga mai lo ai. Ia ole mafuanga foi na le tātou o mai nei. Tātou teo mai e ave whaatasi whaatai le tua. Wa uia lava sa tau mua vai ngalu tātou fo launga. Mal tātou tamu enga la foi vai aso o tuana I atu. E vi ia I le li. Avela io se amene la poa mo le tua. Ole masina muli o nei tau sanga. Lea ua tātou I lunga o le nganga pe upo le tunu. Amen. Mai fo iwa tuta I lunga naia. Aea. Wale lea le atu siwa I pe o le suanga na iwa alua. Aea. Le ua whaae le atua I manu tātou wholaunga. E ui e toe o na yaso, na iwa yaso. Ai olo o iai lava le olo o whelua ruai. E whaalave lave ia te oe malau wholaunga. Au tātou wanga atu I whaamana tuina. Ole soifua manu malo mai o tātou li o Yesu Keriso wa umona maliu Yesu mo tātou. E le toi whanau fo Yesu, a olo tātou whaamana tuina. Mai tala au na le tua, o vai tau amar vai taimin nei. E toi whaale tonu o I lava le filfilinga lisi kerisiano vi ia le tua. Amen. Ia o le tua na, le tua o Samoa, le tua na te tali tonu iai. Mo tātou tapua iai, o le tua na wa ia toi momoli manu ia mai. Lau tau soifua, masau nei ola nei tai au. Tai wha malolonga le tua o loo tau masua sua. O loo tumu pea lona alofa. E le whailonga ina I se tangata. Le lei po se tangata le lei. Le talitonu pe talitonu. O loo launga tasia I tātou I le alofa tu noa le tua. Amen. Tai nane nei tau sanga iei lawal talitonunga sa luka lau folaunga. Sa iei lu tau. Sa whaatia o I le ala. Sa iei whaafitauli. Amen. Sa ae maunga, sa ifo I wanu. Sa whaui o ele atua I se mea pong sa. Ia e tō mā natu nei tai au I le alofa silsili ese o le atua. O le atua le nā. Le atua o Samoa. I ia le li. I ia le atua. Awalane I ngalo le kerisiano. Le ai, nei te u tātou focus I le tātou whaamna tuina o soifo mai o le li. Ia ai le au ma le tini le tātou tamu enga le nei tausanga. Pe ato I se sau filfilinga. I ia le atua. O leua tātou tu vai le masina whai o nei tausanga via le li, ma lor folau.
Pai lo tua oi ma lo fo ile. Ono sa ma lo le pale. Ma lo ma sui sui. Ia pe pule fai oi nya upo e fai ai. A fa pe o tangata na chawa to te le tai e tal tonu ia. Ia fai se upo tal tonu o tangata na ia te oi. Ma lo le su ma nei tai au. Ma lo fa malos wer ma nei o nau. Tai le tu o tato filo in nei tai au. Amen. Ole salam mo e se lau luas fu mal fitu. Ria le tato fa soa in nei tai au, so i lau tu spa ia. Fa ai longa nei te ut fai atu e fai tau mai atu e tau su e lau tu spa ia. Fa pena fo ile la to lo ia la to tu spa ia fa peritania. A lo tato iai pea i le manu lau tio nei masina o le fetuta iala. Le o tato whasoam tato whemoli mawai. Le ai o le atua lava lea na ia tapena ina le ala mo i tato. Na ia saunia le whailonga mo i tato. Tato te whailonga ina i pea, whaamanatu ina i pea. Le atua lea whaivavenga. Amen. Aleluia. Ole masina o lo tato baba ai mal totoa e te fai mea lofa i lau ainga o lau whanau ia mastangata ua pele mama e ia te oe le lua mafutanga po siau to lua siau whanau ai sili sa tato mea lofa mo le na maliu mo tato. Praise the Lord. Paftai le tua lan wha malolonga. Pasa maua foi mai o tino ia e paftai le li. O loo alofa ngia pe tatou e whalitai tonunga ia o loo maua lunga pe le alofa le tua ia te oe. E foi staimi sa e mana o biar wha malolonga le tua i le ngata le tino. A o le nganga. Amen. O nei lava savalinga tatou te iai o lo tatou tau pea le taua wha le nganga. Taua o mawhauwhaunga, ma mana tunatunga, o le asau me whai mo le atua. Amen. Te mawhauwhaua i wha manuyanga le atua mo oe malo ai. Ngai whala lak tali tonunga nei tae au. Tele mano noa i moli mau. Mea lelei, mea matautia na whaia le atua ia te oe malu ainga. A o le atua lana, ia leli. Amen. O tatou pasol nei aso, o whaamanu ianga le atua. O whaamanu ianga le atua. Ia tatou ngā luenga, ia tatou ainga, ia tatou pisinisi, ia tatou waonga, o le alawa se tau mawhainga o lo enga lue, ai maise o le wala aua le atua ia te oe malu ainga, o whaamanu ianga le atua mo i tatou. Amen. God's blessing and provision in our work. Praise the Lord. Na le lua langi fwai upu au te fia tufai ma oe nei tae au. Ia o na tatou malolo lea, e mana ia na tonu. Taulana leilau whaalongo wawe lau whaitau, sa o leilau nofo. Aua te tala noa lista ngata na iu au tafa, au fwoi te moe. A whai la uman le tau sanga o e moe tono tatou lotu. E toi tolu ia, toi tolu a sale toi le tau sanga. Ia maua se ai o le tau sanga, amen. Hallelujah. Pai te wai ata i le moe lis. Ala ngai wali teimina e tau moe. Hallelujah. Amen. Ale ai le atua ia tatou tau na whainga. E whai fua tatou ngā luenga. Without God, our work is in vain. Ale ai le atua i lau a onga. E le manuia lau a onga. Ale ai le atua i lau ngā luenga. E le manuia lau ngā luenga. Ale ai le atua i te tono o tato i ka lesia,
e sili o tapuni tātou lotu. Amen. Ale ai le atua i totonu o lou ainga. Na o whaafita uli, na o whainga tāma puapua ngā tātou te savalia. Pi ia le atua, o le alawa lale ngā luenga o le tau mawhainga o lo tātou tau mawhai ai. Ale ai le atua, e le mawhai o na manuia mea tātou te whaia. Amen. Without God, our work will be empty. E ngao mea uma pe ale ai le tua. O le ale tele o le tamau a inga, o le poto ma le atamai a te tātou. Ale ai le tua, e ngao mea uma. Amen. Ale ai le tua e leisa fia fia. Aleluia. Ale ai le tua e leisa ngao mea tātou te whaia. Amen. Le ai se vi inga o le tua, e le ta'u ai le tua, e le ai se au ngā. Without God, our work will be frustrating. Tupu ia te oe le fia fia, tupu ia te oe le whanoa noa, te le lawa. Tau au ina tongi ei malau solo. Aleluia. Sau ai man wha mamulu. Ia le li, ale ai le atua, e o mai le ti ngā ia te tātou, e o mai le whaano noa. Can you say amen? Without God, our work will be tiredness. Amen? We will give up. Our work will be in sorrow. Praise the Lord. Our work will be useless. Amen. Amen. Ole lapata inga la mo i tātou. Ono le winga whaalia ma le manatu whaapito le whaisalamu. O lo whaali mai ai a te i tātou. Ma toi wha manatu mai a te oele ka tangata ke wisi anu. Wa i tātou mei e whaipo i ai le tua. Le atua le ana whaali le au mākoi le whetū ta iala. Na whaasino i mākoi le ala e ui ai. Amen. The year le tua. Without God, our work is in vain. Fai tau lan fai mua. Fai tau mai pito le fa Samoa. E fai tau mai pito le fa Peretania. Ia maopo mai fai tau mo le fionga le tua. Fai tau o tātou o tangata ke risianu. Wai ai? Mua mai la fa Samoa il pito lea. Ona so mai le fa Peretania il pito lea. Ia. Amen. Peretania ia. Unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. O iai tātou tusipa iai pita lea. Ia whai o iai, tā au fiai lau tusi mai tilo iai. A o anga i atu le upu a le atua mo i tātou nei tai au. O le mana onga o le atua, ina ia tātou maua na wha manuianga. Malana wha tumunga i wha tau nui na ia tātou ngā luenga malawa. That is God's desire, and God wants us to find His blessings and fulfillment in our work. But it is not going to happen apart from Him. Bi ia le atua. Amene. E le mawhai lao na tupu ma manuia tātou ngā luenga. Pe ale ai le atua. Amene. Bi ia le atua. E lua lani vaenga o te fia whaasoi ma o le tai au. Ni vaenga mua. O le atua na te fausia. Amen. Bi ia le atua. E lua foi ngā luenga o lo tala noa mai ai. Nai ai le foi upu e lua. Ma le foi upu lea sa tātou whaitawina. Amen.
Haleluia. O loo tala noa i le fausiaina o se fali. O loo tala noa i le fausiaina o se pisinisi. O loo tala noa ina i se fausia o se ainga. So se tu ainga mea lava. Fausiaina o le ekalesia. Fausiaina o le aonga. Fausiaina o mafutanga. Fausiaina o le lua mafutanga ma le li. O le lua mafutanga ma le isi tangata. Amen. Building a house. O lo tala noa i le fausiaina o se fale. Faila o na vea o se fale anganga. Se mea o lo tatou tau mawhai e fausia. Amen. Hallelujah. Ole, wha manatu la mo tatou nei aso. Le ase mea o lo e tau mawhai e. Aua ni o tatou fausia se mea e au noa male atua. Don't start anything without God. Or don't start anything apart from God. Amen. Aisea. Lea sa e whaitawina taeau nei. A whaia lea tina e iova le whale. E ngā lulu e fua i la tau e atina. Amen. Unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Amen. E saunia e le atua mea malawa. Amen. E leo le ngalue ma losi le tali. A o le tali o lou tali tonu le tangata o loa. Fausia ina le fale. Amen. E ui le poto ma le ata mai wa o mai e le atua ia tei tatou. A o le atua na tea. Fausia o le atua na te leo leuina. O le upuna sauina o le atua na te atina. Amen. Amen. Vai fe meltala tuspa ia. For every house is built by someone, but God is the builder of everything. A wai ta itasi fale ma saunia e se tas. A o le na te saunia mea umalava o ai. O le atua. O i o lea. Tu funga faufali. Amen. Amen. O ala mea uma o lo tatou tau mawhai ai. Le fausia inga o lo ainga. O lo loto I fale. O sau pisi nisi. O tatou tau mawhai nga uma lawa. Ia tatou fausia, faatasi, male atua. Amen. Mai whatau to sul male ono whai upo e tolu. Ia etu ina atu ia Iova o ngalu e nga malawa. Ona wha manui ai lea o ma natu natunga. When you are building something, a relationship, your family, your school, your work, your business, anything, give it to the Lord. Amen. Ia etu ina atu ia Iova. Ona alea, ona wha mauinga ai lea Iova. O a tātou mā natu natunga umalawa. E au mai e lea tua le ata I ate oi. E au mai e lea tua mea e whapenao na fausia ai lo fali. Amen. Commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Amen. Amen. Tātou na amata ma lea tua no na tu al whaawai. O le ai lea tua. Amen. I ia le li, o a mea umma tātou te tau mawhai ai nei o langa. Mai lava I le amatanga se I o man le taimi. Aua ne I ngalo ia te oe le atua. Amen. Whatever we attempt in life, commit to the Lord from the very beginning. Ei ai foi tau mawhai ngai a matai le ile atua ai. Amen. Te ale wai atunga ua, wanga ngalo atua ua, wa mou atua. Amen. In other words, without God, there is no blessing. Ale eile atua ele isi whamanu yanga. Ai mwhai auna e vai atu le tū mai o ngā luenga. Amen. Hallelujah. E o mea ia sa tātou whaasoa I tai auna nei. Without God, our work will be tired. Amen.
Our work will be in sorrow. E o mai skama I mea e tinga. Stama I mea e whanonoa. Stama I mea e ita. Amene. I ia le tua. A whai tātou te mana o le whamanuianga ma le whatumunga le tua. E le ngata tātou te a mata whatasi ma le tua. E tātou te whawau whatasi ma le tua. Ia e pipi ia I le tua. Amen. Mai le laina lona lua lai ai. E ngalulu e fua I la tau o e ati nai. Amen. If we want God's blessing and provision in our work, we must only start with God. We must also continue with God. Amen. Oe vai se tangata hoi le tatalo I le atua, o mai le atua le manuia, o na alu role ua ngalo le atua. Amen. Ia le atua, eise ariko sa o faitau ai, salo le ua, wa silafia hoi nise I tātou. The history of the Great Wall of China. Na matua I wha maua lunga saina e le ise si e whaiona toe talepeina ia le wall, po pā ia. A le mea na mawhai e ino so wha ia e tangata le vaenga lea. Vi ia le li. Le anga sa whaitala le usaina. E o i le atua e le mwhaina na ia talepeina, the walls of China. Amen. Wai whaalonga stangata e whapenasan tala no. E te lore mea na whai e le au mongos na latou whaato I laloina I pāo saina. Na latou prai pinga le au leo leo. Amen. Alleluia. Mai e whaafe maila le umi o le the walls of China. 4,000 miles long, 20 foot high, 40 foot wide. Amen. Ia le atua. E le I oso whaia le tangata ia le whali, po le wall. Ai na oso whaia tangata ia le leo leo. Amen. They didn't breach the walls. They simply bribed the guards. Hallelujah. Amen. A whaia le leo leo I ova le ai, e mata la fua le na te leo leo inga. Amen. Le poto la lea le sa o whaasoa tu ete o le tai au nei. Na o mai le atua le poto, na o mai le atua le ata mai. Whameila I o saina, e o lava I le atua e le mwhaiona I a tale peina. Amen. Ai o mai le au manko sia. O mai pipe le au leo leo. Amen. Alleluia. Sila fia le tangata ia e lau te le mwhaia. Ai pau leo le au wala la tau te ui atu ai. Amen. Whapena malti Apollo. Alleluia. E le mawhaia le ti Apollo na sao mai to tonu le meolo ia ilma malu mo le pa ia o le atua. Ai ala nga sao mai to tonu ti Apollo o tātou. Amen. Pe a le leo leo inga I tātou pa ia mal mamalu o le atua. Ia le li. There is wisdom planning ahead, but it doesn't matter how many watchmen we have, stocks and bond we have. Amen. But when the devil comes, he comes directly to us. Amen. Amen. Tai pei au le tala hoi le au. Tasi le lango e whaiona whale tonu il soa te tulo. Aia. Amen. Palaral mata utia o le matango fio le tatou mafutanga ma le tōteli. Ai iai seise whale tonu o le tatou liu, o le leo leo inga o le whale o le atua. E mawhai lava o na sao mai to tonu le fili. Amen. So o le whiau mo tatou ia whaia mea uma whaatasi ma le atua. Ia whaia mea uma whaawau ma le atua. Amen. Not only we start with God, but we continue with God. Amen. Hallelujah. If we leave God out of it, it's all in vain. Amen. Even the church
E o lava i le kalesia Iesu. E fai mai lo tātou o le tātou lotu. It's in vain. Fai fua. Aua le ai le atua. Amen. Ia le atua. Labor without God cannot prosper. So se ngā luenga le ai le atua e le manuia. Amen. So se ngā luenga e le ai le atua e toi lalo. Labor against God will surely fail. Amen. Hallelujah. So we need God in everything we do. Le alava le mea lo e tau mawhai ai. We need God. Pasanga I lo tua oi, me whai lo tua oi. We need God. Tātou te mana o mia le atua. I mea uma tātou te whaia. A wheo na wha mawina. Mai e su le Ioane su lima whai upo e lima. Au noa mau. Tau te le mawhai o se mea. John 15 verse 5. Apart from me, you cannot do anything. Or in other words, without Jesus or without God, you and me is a no thing. O e au le ai ma o le ai pe ale ai le atua ma Yesu. Amen. We are nothing without God. We are nothing apart from God. Amen. Mai le lo tua oi e mana mia e ta ua le atua. E le ai lo le atua o ta ua o le ai. Amen. Oi okay. Amen. Mai Yesu o le vine o la o tou o le tu mau ia te au ma o ia te ia o ia lava e fua tele mai a wai le mawhai e o tou se mea e tasi pe a au le iai vai la i le mana ia. Amen. E le o le mawhala o le la au e iloa ai o la iai le tua. E le o le tumu ono fo le tatou whale o na iloa le o la iai le tua. Amen. E le o le pāpā tutui po le ai o se wanoa pesole. Ma tau tia le. A iloa le la au ilona fua. Ma Yesu o le vine o la o tou o le tu mau ia te au. Ma au ia te ia o ia e fua tele mai. E le o le umi la no ulotu. Amen. Vai fe mai Yesu a wai le mawhai o tou se me tas pe a le iai o. Amen. Te whasanga le lo toi whai mana o mi a le fua ta uari usi. E leo tātou anga me le sa. On ese taimi, don't expect God to do the work. Amen. You pray and you do the work. Hallelujah. Some people only pray. O lista ngata tatalo. E leo fai mai soli fio tatalo le ia se me tu. Amen. E tatalo e mana o le pisinisi ai nofo. E tatalo i le atu e mana e manuia le aonga e le ise me aonga e whaia. Amen. E tatalo i le atu e mana e whainga luenga le penga e TikTok i le tausanga atoa. Amen. So don't expect God to do your work. E leo ko meki mea le atua wha mole ke risianu. A tātou mana na o e manuia tātou a inga. A umana o e manuia lo wala awina malau tau mawhainga. I need God. Amen. O te le whaalango lango i le atua e whaia nga luenga moa. Praise the Lord. Don't expect your work to succeed without God. I want to fa moe manuia lau tau mawhainga. Pe ale ai le atua. Tango e wala auria le atua. Whai le atua ma au ma lo whaalongia le tele o mea te tātou te tau mawhai ai. Invite God in our work and His blessing will be on us. Amen.
O tātou sa valina, ia iai wha manuianga le tua malana wha tumunga I lunga ia te tātou. May God's blessings and His provisions upon us. Amen. I ia le tua e mana o mion tātou te talo peo te talo tangata o Mose. Hallelujah. O e mana tua le talo o Mose. Ia o mai fo'i le matango fio Iova ia te I mātou. Ia e whaatu mawina ia te I mātou le atua ngā luenga o mātou lima. Tasila lea wha mauninga e tauona ta talo mga lue tātou. Amen. E manao le atua tātou te maua wha manu yanga manan whaatu munga. E whaatu mawina ai o tātou ngā luenga. Pe a tātou ngā lulue. Ai leo le nofo nofo. Amene. Ai a fua on tātou maua. Pe a tātou mata ma le atua. Wha a wau wha atasi ma le atua. Wha a iu wha atasi ma le atua. Amen. E leo le ngalue malos. E leo le se fulu ono I tūlai le aso. E leo le awinga o le po atoa whailau mea oma. Amen. It's not about working hard or staying up late all night. It's all about believing in God and you do the work. Amen. Leai. May the favor of the Lord our God rest upon us. Kau popo lau te talo. Amen. E te tange I le tua o ngai ioi o lima I au tau mawhainga. Amene, I ia le atua, au e tau mawhai mo lau a inga. Add that prayer into our prayer. Ia o mai le atua lau matango fie ia te matou. Ia e whatu mawina ia te matou ngā luenga o matou lima. Praise the Lord. Po le ana le tua inga mea lo e fausia le teimili nei. E wha manuia le atua, ona lo tātou a mata whaatasi ma le atua. Wha a wau whaatasi ma le atua. Wha a iu whaatasi ma le atua. Amen. Hallelujah. Are we okay? Second verse. And then we go home. A Samoa mai la I, ona whaperetania mai leo pito leo. Se ale lei alo fai tau vai fun tatou. A Samoa, Whaperetania, o mo mai wa Samoa ia. Uso le fai te fai tau mai fa Samoa I ale fai tau mai. Whaperetania, ia. Amen. E lea ngai a te outou ona tūlai li tai au lava. Ma whaatuai ona manawa. Ma ai le me ai o le tinga. E whapea foi ona watu e ia le moi lana peli. It is vain for you to rise up early in the morning, to sit up late, to eat the bread of sorrows, for so he gives his beloved sleep. Amen. Vi ia le atua, e leo le ngalue malosi la. Amen. E leo le alo le pou, o tau mawhai o e se meolo e tau mawhai ai. Amen. I ia le atua. Mai lai o le vaenga muli muli o le atua na te leo le uina. Praise the Lord. O le atua na te au maia le malo longa ia te oi. O le atua na te au maia le malo longa ia te tātou. God grants sleep to those he loves. Amen.
a sa'ola le tātou tatala. Whaatasi mga luenga o tātou lima. Ia ona e malolo le teime tau, ina e malolo. E alana le malolo tātou, ona ua le ai le tua. O tātou sa ili lo tātou malosi. O whai lo tātou iloa ma le poto. Amen. Ua le whaau whaatasi ma le atua. But it's nothing wrong with working hard. Ele ei mase mea whaina ilo ngā lue malosi. Amen. Nothing wrong with working hard. In fact, we're supposed to work hard and work smart. Amen. Hallelujah. There's a right way and a wrong way to work hard. Amen. Tātou Pasifika, te whaani ale malosi. Oh. A se fulu fast fulu ono I tūlai le aso, fitu aso le vai aso. Pe e ofo tangata. Hallelujah. Amen. Ai le ole, a wala saol na. Ai le te tatalo I le atoe, mai le malosi a te I tātou. Ai a whaongasi sela I tātou le malosi. Ia ona le manuia leo tātou tau mawhainga. Amen. We need to slow down and trust God to provide for us. Amen. But there's nothing about working hard. Maya, ngā lue manua au, a o mai le pō, o nālia. Malolo. Amen. Hallelujah. Working harder is not the answer, but trusting God. Amen. Hallelujah. Work like a child of God. Trust God to meet all our needs. Amen. God wants us to work and bless us, and He also wants to give us rest. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hello to our ma lo nga lui malos. Aftai le tua le malos. Amen. Avele se patevi ia le tua. Amen. Hallelujah. Le sile tatalo e fa popo ya tatou tatalo. Maile fai salamo na oto ma umoe ua o wala a wā lango ina mai ova ia te au. God wants us to rest in His blessings. Amen. E la nisi taimi la ka ko ke kau mawhaia. Alaua lewa ngā umai e le tua le whamanuianga ia te tātou. Praise the Lord. Al whamanuianga pito sili ona e whamauti noa il tai aone. O le malosi. That is a blessing. Amen. Ai le ana ka ko vai salo le ana ye le misil vai asu. That is the strength from God. It's a blessing. Why? Because God is giving us rest. Amen. Po le ala tātou le lavava, ia tātou tau mawhainga. God will give His beloved rest or sleep. Amen. I lie down and sleep. I wake again because the Lord sustains me. Hallelujah. Psalm 3 verse 5 and 6. Praise the Lord. Vaenga muli muli. Salamu e whawhai upo e walu. O te ta oto ma o moe file mu a wā o oi ova na o oe lava ua o nofo ai ma le file mu. Amen. See, when we start with God, continue with God, we have the peace of God in our work, in our families, or whatever house that you are building. Amen. Your school, you have the peace of God. Amen. Hallelujah. O le mea matautia, sila i salamo se lau malwha, e loa e le manu le taime ngā lue ai, ma le taime malo lo ai. Amen. E la tau te wawa ai le atua e whawhilo ai o lato manaonga. Hallelujah. Pi ia le li. O se toi whamanatu foi la mo tātou.
Ia tātou ngā lulue manu o au. Amen. Aua e te whaatuai. Ke risiano lo ainga. Aua tātou te whaatuai. Tātou ngā lulue manu o au. Maua lea manoa. Wai o mai lole pō. Ona tātou malo lo ai lea. Amen. Nei se me te popole ai pia o mai le pō. We will rest and we will sleep or rest on his blessings. Amen. Hallelujah. Work while it is day. When night comes, rest. Amen. Maile e whai upu nai tolu. Aua ne i ngalo lau whamanuyanga. Rest in God's blessing at work and home. O le atua na te ati nae. O le atua na te leo leo Hallelujah. A whai e le tusia sau mau e te alu mo e lea so. O le mau muli la lea. Ai no matatou te talo. Salamu e sfulu ono whai po sfulu matasi. E te whaai loa mai a te au le ala o le ola. O iau luma le fia fia e malie ai. O ilo i tū tau matau le oli oli e whaavavau. You will show me the way of life, granting me the joy of your presence and the pleasures of living with you forever. Amen. Te le iloa polo o whiana na mata mai ai le wholaunga o lo sāl nei tau sanga. E le malamalama fo i le istangata i le wholaunga na wholaunga i le istangata nei tau sanga. Amen. E mai le fionga le atua. O ia na whaailoa mai a te oe mau le ala o le ola. Amen. God himself show us the way of life. Si po le alo tātou whaale tonu. E whaailoa mai lava e le atua i a te tātou. I lona whina ngalo. Ma lona taime sawai le ala o le ola mo i tātou. Amen. Mai o iau luma le fia fia e malie ai. O ilo i tū tau matau le oli oli e whaavavau. Granting me the joy of your presence and the pleasures of living with you forever. Amen. A ola i teimi tātou te iai to tonu o le li o le whaotanga. Wa ia whaailoa mai le ola i a te tātou. Tātou te fia fia. Tātou te nonofo i lona mamalu. Amen. Di ia le atua. Ele mo ine yo fonga lita e au. Whai wina tātou sauninga. Ma whau wa i le alofa o le atua. Mai se o lana wha manatu mo i tātou. Ma whau i lau a inga. Ma whau wa i au tau ma whainga ne tau sanga. E leo se tangata na i au mai a ia te oe le whamanu ianga na. E leo seisi na matua i a te oe le whatumunga na. O na o le atua, lea sa tātou tala noa i tai au nei. Na ia whaai loa atu i a te oe le ala. Na ia watu i a te oe le fia fia. Na ia whatu mawina i a te oe le oli oli. O a whainga tā, ma puapua ngai o mai o le whano noa. A o ia lava. Na ati na ate o tātou a inga. O ia lava sa leo leo i o tātou a inga. O ia lava sa taitai. O ia sa tau mua. Mai vai nganu lo tātou ola ma le soifua. A o iai le mamalo le tua tai au le ia me le whaetua i sau tatalo whawhatai. Sau tatalo leo leo i loa tua. Ma o ia lava na mafua ai. Tātou manuia. Ma fua ai o tātou maua anu whamanuyanga. Maua ai le malosi, tātou te au au nai. Whatau nuu ai lona whina ngalo. Whau au ai lau mawhitanga ma le atua le nei tai au. Ma whau ai le alofa le atua i a te oi malo wainga.
so tua whapa le tua. Lea wa inu ai. Lea wa tofo ai. Lea wa sapa i tali ai. Lea ia ele mawhai e se tangata na watu ia te oe. Hao le tua. O le ou le malosi umalawa. Ia watu ia te oe le malosi. Na ia whaatupu tele ina ia te oe le malosi. O le la tali ia te oe i au whawhita uri. O le la leo ia te oe ia tātou tau ka whainga umalawa. Atai ai lo roto ia ta mane tai au. Se o sau tau tironga. Ai whai atu le wa tua, whātai le tua. O ai au le tangata wai manatu mai ai. Tai le wa lofa ia te au malo ainga. Tai le wa lofa ia te au malo tau na whainga. Tai le tua le wa lofa i siau whanau. Tai le tua i te amana ia le nei ainga. Tai lau whātuku matama. Tai lau whāmanu ianga. A mātou i ai le tua i le whaingonga nei tau sanga. Toi tā pena i mātou. Toi se sanga alo whawhau tai au nei. Ta la tu lo loto ya tama. Ai sei fa tu ko ia la utu. Ta ya la pa ia. Le tasi mo le tasi. A wa mātou te fia whai manuia ia te oe. Mātou whārongo la upu nei tai au tamā. O a mātou tau ka whai ngā uma, a le ai oe le tua. E whai a fua le tua mātou manuenga. E whai a fua le tua le tau ka whai ngā mātou ainga. A mātou lau tutu o le tai au nei o se ainga i o luma. Liu alo mai au fufonga tamā i lunga ia tei mātou. Whamanuia i tamana, whamanuia i tinana, whamanuia i whanau le tua. Mātou uma, man mātou ola tau ka whai mo oe. Whamanuia. Ka toina i o mātou loto le li. Nei a aua lava le tua li o mātou tu au no ina oe. Ma oe au le pule umalava, oe au le malosi umalava. Oe le tua e au whamanuianga. Le suia le tua upo a lau talo tai au nei. Se e whamanuia le tua. E tusa le mātou whalongo le tai au. Wāni o mātou whale tonu tamā.
na tia I mātou le ami o tonu o lo walo pele o Yesu Kariso. Ia e whawhelo aki le tua le malala o mātou roto. Pesa I amele mi inga le tua le tai au pasanga. Male nganga whawhetai le tua ono lo whamanatu ia te matou. Whamanuia le tua, tau ainga e kalesia. O I matou uma o lau whanau. Aftai tele tamai tele tu auno ina I matou. Ne o matou whano le tua I le whawhanonga e whamamau. Ai te tapena ina le tua taimi le lei. O aua fionga le tua. E taita ina I pe I mātou tamā I le mea te whinangano I ai. Whamanuia le tua, le tino ke riso. Mai seo so sei tūlangi le tua lo tāpua I mamimi I a te oi. O le tatalo tamā whamanuia I seo mātou atu pele o Samoa. Whamanuia I nei atu nu o lo mātou no nofo ai. Whamanuia I ona ele mona tangata anu. Mai se le ali ie ona tai. E ia mawhai le tua o na mātou moli mawina whatasi lo le lei ma lo matautia. Nei vai aso le ata ape lau whanau le li. O la oe mātou te manuia ai. O na oe le tua e mātou te maua ai whamanuianga. Mai se o lau whatumunga e peru mātou whalongo le nei aso. Whamanuia le tua e na ai ato lau whanau le nei vai aso. Mai se o polkalame ma fuafuanga whatatia lo I kalesia. Whamanuia le tua, le tino ke riso, mai se I mato uma. Oi o sau le tua ma se mai le nei tai au fo'i le tua wai whamalolo ina. Oi le tua sau ma se loto mawhatia, whamalulu ina oi a nganga pa ia. Oi le tua sau ma se mana onga ta ma le tai au. Ei lawal taltonunga I lau upu le tua, e lefo I fua la upu. Mana tuna tunga o mato loto le li. Fatasi mo mātou tatalo lilo. Whamanuia I a te mātou nei tai au tamā. Whamangalo I mātou lava o tangata ngasanga. Se I o luma le tua. Whamangalo I mātou. Whafou le tua o mātou manatu. Whafou le tua o mātou langona le lie. Mai se le tua. Iai pea le tua loa lofa tu noa. Ma loa lofa muti vale. I lunga I a te mātou umalawa tamā.
le nā le mātou o lenga, le nā le mātou te talo wala au ia te oi. Anganga pa ia whesoso ni ina I mātou nei tai au. Ona Yesu ala tua le mātou te talo. Ala langa whatasi le whanau le tua. Amen. Amen. Tātou alala mai whawhatai.